дара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезара шена. Пайхамарна хезара цхьана къонахчо олуш. اللهم, оцу къонахчо хӀун аьлла хилла: اللهم إني أسألك, я АллахӀ, ас хьоьга доьху ма доьху, بأني أشهد, со тоьшалла деш волу дела, أنك أنت الله, хьо Дела вуй. لا إله إلا أنت, шен Ӏибадат хьакъдеш хьо бен воций тоьшалла деш ма ву ша. И со тоьшалла со деш волу дела доьху ас хьоьга, боху цо. الأحد الصمد, цхьаъ ву хьо. Ас-Самад ву хьо. Массо а наха шен хьашт, массо а наха шен хьашт кхочушдан хьоьга доьхуш верг ву хьо. الذي لم يلد ولم يولد, хьо ву-кх, ахь цхьа а ван а ца вина, хьо цхьаммо вина а вац. ولم يكن له كفوا أحد, хьоьца цхьа а накъост хилла а вац. И бохуш АллахӀе доӀа деш хилла-кх и. Ихлас сурат дуй цу чохь долу дешнаш царна. فقال, тӀаккха Пайхамара элира боху: لقد سأل الله, баккъала цо Деле дехна ма дехна, باسمه الذي إذا سئل به أعطى. Делан цӀарца дехна цо, и цӀе ю иза, ахь шеца, ахь дехахь, и цӀе юкъе хьакхалуш, ахь АллахӀе дехча, цо жоп луш йолу цӀе ю и. وإذا دعي به أجاب. Цо доӀа дича, оцу цӀарца цо доӀа дича, АллахӀа жоп луш долу. Уггар еза йолу АллахӀан цӀераш, иза بسم الله الأعظم. АллахӀан цӀераш уггар еза йолу цӀераш. Оцу чохь долу деана долу сифаташ дац, АллахӀ цхьаъ ву. Шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац. Массо а халкъе гӀуллакхе хьожуш ву иза. Массо а халкъ шен гӀуллакхаш хилча АллахӀе боьрзуш бу уьш. Цхьаммо вина а вац и, я цо цхьа а ван а ца вина. Цунца цхьа а накъост ца хилла. Иза уггар еза АллахӀан цӀе. Иштта долу доӀанаш цо чу хьахдеш цо доӀа дича, оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу доӀана жоп лур долуш ду. Вукху риваятехь деана боху: لقد سألت الله باسمه الأعظم. Баккъала хьенех, ахь Деле кхайкхина хьуна, Деле дехна хьуна, цуьнан уггар еза йолу цӀарца аьлла. ТӀаккха тахана тӀехь тахана.